Indakemina rimchaksa na·simang sakantikon mo, ia gitalgipa video-na, indakemina da·alde chinga mingsa issue-ni gimin da·alde chinga rally ka·na sienga, Baghmarao. Dokan, rama, jal·ang gimikkon close ka·jok, gari gimikkon watjok, indakemina ian da·o chinga Baghmarani hanging bridge ge·sa mangmang dongpabok iangene. Bang·arangan issue ia rama jal·angni gimin, nani gimin re·angtokenga, maina rama jal·ang Baghmarao namsrangja. Meghalaya gimikko district man·giparangoni damsa sub-jariosi ian rama nambatgijagipa ong·a, uni gimin darangba tol·e agane chanchiba donga, Tura to Baghmara re·babo. Aro Williamnagar to Baghmara re·babo, na·simang dakgipa ramako nikgen, jekon mitamrang agane bike-rangni sorangan rok·engana. Dakgipa ramako re·baemina chijok, uni gimin da·alde ka·tongcheming me·apa, buchuma, pil·pepa gimikan rally ka·tokenga ne. Indakemina angjan jatchian ong·a. Dongba, yongba chingaba bakpara apiljanimina re·baenga mo. Indakemina hai. Mikkangchiko niana an·ching. Ian dakgipa cholko ra·na gita namen katchabea. Aro ian mongsonggipa an·chingni dakna nanganiba ong·a inenba anga uia, aro an·ching sakantian uia. Ia somaini bako an·ching maini gimin ia biapo ong·a, an·ching pilakan uia. Mahatma Gandhini agangipa kattako gisik ra·na gita ska. Ia a·gilsakko dingtangatna sikenga ong·ode, na·a an·tangonin a·bachengbo. Uni gimin an·ching dingtangchengna aro ia a·song an·chingni South Garo Hills dingtanggipa ong·gen. Uni gimin gnigipa serikani odhai 7 pod 14-oba agana. Angni bikao minggipa angni manderang, angko am·ode, angni mikkangko sandiode, indide anga, aro uamang an·tangtangni namgijani an·pilode, indide anga uamangni aganani mol·molaniko knachakgen. Uni gimin an·ching an·tangtang dingtangchengna aro Isolnikosa an·ching am·na. Uni gimin ia somai Ia ramana demand skarang ong·jok angni school life-oni ne. Ua bilsi 20 skangan angni ma·siako aganenga, una skangba ong·engnaba donga, indiba angni ma·siako aganenga mo. Anga school life-o uniform ganiba anga rally ka·a ne, bagi skaia. Uni ja·mano uniform gangijaba anga rally ka·a. Chinga namgipa koborko man·genkon ine angachim, indiba indakgipa negative sense-osa biaba aganchakaia. Iara mai manchani a·sel ong·enga, ade ukon agana man·ja. Da·alo ia rama jal·angsan ong·a. Angni birthright. Anga rama namako re·mana nanga. Re·mana nanga ong·ja? Anga an·ching re·mana nanggen. Anga ia Baghmara atchia, ia Baghmara. Da·alo angni na·simang baksa dingtang dingtang na·simangni tom·e chanchina man·anio angaba sokbae bilongen rasong gnang. Aro da·alo na·simangni South Garo Hills-ni dingtangmancha ku·monge da·alo tom·dakaniko dakaniko na·simangko gital gitalgipa mikkangrangko nikanina dingtangmancha rama namja. Beben ramade nambebeja. Skangmani district century ong·na pringjok ia. Ua ong·ja. Century ong·na pringjok. Indiba ina bate gitchamgipa ja·man chakgipa district-rang maina ia Baghmarana bate nambatskara rama. Ia an·ching da·o sing·na nanggen. Beben da·o an·chingna, an·chingni ruling government, na·simangna donggipa kattarangko agana ska. Na·simangna 2016-ni somairango refinery-rangko on·a. Ua refinery-rangko on·giparango alamala gilkape gilkape donangaia, an·chingni ba·rarangko dingdipako dran ka·e gilgipako. Da·o indakgipako on·genchimode bano baigen. Beben da·o crore 2 on·atgenchimode, ua crore 2-niko percent cha·enga, na·simangni ruling government MLA-rangan. Ong·ja. Uandake percent cha·ani a·sel da·alora an·chingni district-rangni ba district office-rangko meli cha·a. Ia aganode bisong parak dake agana gisik same. Beben da·alo ia cha·tokanira department iba agana, information donga. Aro chini ma·giparangba ianga, pagiparangba ianga. Anga, ia crore 2 lak batjachim uade anga gisik ra·jajok crore 2-de bata. Iade rama namgipao potholes donggipa ba drain-rangko repair ka·na sana. Una aganjok sir na iani nibo rama ge·saan black topping dongjajok. Bako ino rama namani kura. Dongjajokba mo. Gasuparini manderang i·baba. Gasuparini unit-ni, Kharikhola unit-ni i·ba. Mo chinga Gasuparoba rele ka·jok. Bao rama nama donga, bao pitch donga, bao black topping donga kura sir. Bako tapchapna am·engkua rasongara nema. Uni iade full stretch-na chu·ongja ia crore 2-de, uni gimin chinga stretch ge·gninan Baghmara to Karungrep aro Baghmara to Damsa uena chingade on·bo. On·jaode chingade mamo salon bega ka·jawa. Chinga chini demands-ko chinga dontongjawa. Aro NCM ong·atoba na·song support ka·gen ine chinga bebera·a. Ka·gen donba? Ka·gen donba support? Ka·gen ong·a ong·ode, paraken aganangenjok, sal 20-ni ja·mano on·tailagen. Ini mamung dongjajok, da·alo. NH ramako! NH ramako! No road! No road! We want! We Dakpile rama rasora anga mande bang·a. Maina gimikan rama namako nangamo ine gimin mande bang·en ong·kattokaha. Hai, wah, chini rama rasora. Dakpile ramarangko namdapatna sikani gimin gimikan chrokenga, kokenga. Aro rama namchina gita demand ka·engakoba nikomo. Kasem! A·chik Kasem! 217-ko, NH 217-ko pilot-ke tarie on·jaode, pilot-ke tarie on·jaode, pilot-ke tarie on·jaode. We want NH 217, we want, we want, we want, we want NH 217-ko, NH 217-ko, NH 217-ko pilot-ke tarie on·jaode. Gisik gisik donggipa rama. Highway! We want highway! We want highway! We want highway! We want highway! No road! No rest! No road! No rest! No road! No rest! No road! No rest! Rama namjani gimin manderang ja·ku ga·engamo, jekon demand ka·enga. Inde Baghmarani ramarangko nirok sandijani gimin bilsiko district man·senga, uniba daken donchipenga ine aganenga, indakemina. Uni gimin manderangni nangnikani rama jal·a ong·a, una manderang uni a·selni bako gimik dakgipa sorkari songdonggiparang A·chiksan ong·ja, Bangalore dakgipa, a·dong dakgipa je jatrangba re·enbani ramarangna demand ka·enga. NH 217-ko, NH 217-ko, NH 217-ko, NH 217-ko pilot-ke tarie on·jaode, pilot-ke tarie on·jaode, NH 217-ko, NH 217-ko, NH 217-ko. Ong·ja, uko man·ingjaode uan major repairing. Ua lekkako da·o an·chingni maibarangna, ADC-rangna on·aha. Dem da·o uno mamung golpoani dongjane. Maina bisongmung golpoede namgniba dongja, na·songba ma·sia. Indiba on·aha, ua formalities ong·ode daka. Kali uan bisongni man·a dipet, bisong iako ta·rake jotton ka·gen, gipako bisong agata, nike bil ama dipet bisong ta·rake iako dakna gita, ba bimang ong·atna gita bisong kamko ka·gen. Iakosa bisong agata, ne. A·chik A·song! Saaf Karo Hills! Saaf Karo Hills!